mangi panagnet di karin karimi ana pasne lami isti aglawlaw isut mang pasinggen nagbukal na ayat napnong isang o bulan ano piling sikat mang pamayen ipaten pategni anang pasne di ari mitrani mo di aku pasa tungu bang silaw pinateng adi ang mudu oras nanti dumteng tapnungin na ukraden di bilig ni ayat atar tari patuin panubok nga adu di kabalan na tumbain natagkir kinapudno na usara gamen naraniang abulan sikat mangi panagnet di karin karini ana pasne lami isti aglawlaw isut mang pasgen nagbukel nga ayat napnong tisam o bulan ano pileg sikat mang pamayen ipaten pategni anang pasne di aring mitrani mo di akupas adungo mang silaw pinaten adi